1993. aasta on taas vabaduse võitnud Eesti riigieelarves esimene krooniaasta. Imekspandav, et sel keerukal ja vaesel ajal jõuab võteteni koguni kolm täispikka kodumaist mängufilmi. Kõik need kolm, Hardi Volmeri Tulivesi, Peeter Simmi Ameerika mäed ja Jaan Kolbergi Jüri Rumm, jõuavad kinodesse üksteise järel 1994. aasta kevadel. See kevad tähistab Eesti filmi ja eestlasest kinovaataja tagasitulekut. Ameerika slaavi maitsele vastavad Kuulipritsi ning Sängietüüdide kõrvale on tulnud mitu uut Eesti mängufilmi. Jüri Rumm on vaimukas seiklusfilm, mille vürtsiks noored näod ekraanil, muhe huumor ja maitsekas kogus madin. Film näitab eestlast kõverpeeglis. Kuni mehed nalja viskavad ning luus lanki löövad, läheb ohelik tihti märksa kangemate naiste kätte. Kellest loos puudust pole? Sinuga mul eri jutt. Igatahes on Kolberg otsa lahti teinud kodumaisele kommertsfilmile. Noortele näitlejatele ning laiale publikule, kellel villand labasest meelelahutusest. Tahtsin katsetada seda žanrit, et kui on ilusad naised, on armastust, on tagaajamist, obused, niisugune natuke romantiline. Me oleme koos. Ma räägin isaga. See 90. algus oli tegelikult ikkagi filmitegemises džungli aeg. See oli ju aeg, kus ju pommid plahvatasid ja kellel vähegi raha oli, kandis ikkagi püstolid kaasas. Aastast 1993 tekkis uus amet, filmi produtsent ja riik loobus riikliku Tallinna filmi rahastamisest. Produtsent Jürgen Wester, tema oli selline mees. No, ta tegi ühe filmi, ta oli täiesti teisest keskkonnast tulnud. Ta kõndis ringi diplomaadi kohvriga, kus olid siis tal dokumentid sees ja alati dokumentide peal oli siis revolver kabuuris. Kuid nii kaua, kui meil raha ei ole ja me peame mängima puhtalt turu peale, ehk siis müüma oma produkti, ma arvan, et jäävad domineerima seikluslikud filmid ja müüdavad filmid. Jaan Kolbergi teeneks tuleb lugeda, et ta tegi selle Rummujüri täielikult erarahadega. See oli meeletu risk, mis inimesed võtsid ja no, ajalugu hiljem näitas, et tegelikult see risk lõppes krahiga, finantsilise krahiga. Jüri Rummu kajastusega koos jõuab meie filmi ajakirjandusse nõiduslik lausung kõigi aegade kalleim kodumaine film. Päris täpseid arvandmeid 1990. aastatel valminud filmide maksumuse kohta on praegu võimatu leida. Seal toimus nende rahadega ilge skeemitamine, sest tuli võtta ja kogu tagasi on nii see raha, nagu see käive oli üpris suur sellel ajal. Aga võib-olla ta jäi kuskil, ma pakun, umbes kuskil 4 miljoni krooni kanti vast. Seiklusfilm esitab erilisi väljakutseid nii hästi varasema filmikogemuset osatäitjatele kui ka filmi lavastusrühmale. Kui Kolberg mu sinna filmi kutsus, siis ma olin muidugi üli õnnelik ja väga meelitatud ja rahul. Ja väga paljud ütlesid, et ta ei kõlba sinna, teda ei tohiks võtta, aga mul oli nagu kindel veendumus, et ta võiks väga hästi sobida. Ma ei kujuta küll praegu ette, et keegi teine oleks võinud mängida. Just Annes oli väga hea. Ma olin siis päris heas füüsilises vormis ja kuivõrd seal filmis oli vaja igasuguseid asju teha, siis mul olid mingisugused eeldused, et see oleks olemas. Mõisab oli Evelin, teda taheti panna loomulikult ühele saksa parunile mehele, aga tema armus hoopis meie kallisse Rummujürisse. Seal on kaks kaunist daami, üks on valge daam ja teine on must daam. Seda ma tean, et Jaanil see must daam oli kohe algusest peale paigas, et seal peab olema Merle Palmiste ja Merle Palmiste ja mitte keegi muu. Ja ilmselt ta oli natukene armutamas ehk. Aga miks mitte, see on nii tore. Ja teisi variante oli tegelikult tal seal kolm. Nüansse ma ei tea, miks ma osutusin valituks, aga võib-olla oluline aspekt oli, et mul olid pikad heledad juuksed. Me olime väga noored, Merle Palmist oli ka just lõpetanud. Kutsuti kohali ja öeldi, sina mängid, mis oli eriti tore. Et selles suhtes Kolbergi poolt väga suur usaldus. Kus Jüri on? Kohati mul oli küsitavusi, et Mari roll oleks pidanud olema sellise
tugeva maatüdruku roll. Mina olen siin pikk ja kleenuke. Sa loodad ikka veel Jüri peale? Mees, kes tahab karjääri redelil tõusta, no, talupojast härrasmeheks või mis on siis. Härrasmeheks kindlasti ta ei lootnud, aga no, mõisa valitsejaks lootis ta kindlasti saab. Eelmise ajaloolise seiklusfilmi Verekivi valmimisest on Jüri Rummu võtetajaks möödas rohkem kui 2 aastakümmet. Peaaegu kõik tegime ise, ikka ilma harjutamata hobuse selga ja hobune küünlas ja ma ei tea mida kõik, et Kaljujärv, Matvere ja Palmist õppisid ikka ratsutamise väga hästi ära. Sai palju rahmeldada, karjuda ja joosta ja ratsutada, mis põhiline ratsutada. Mina selle ratsutamisega päris sõbraks ei saanud, aga täie kiiruse peal hobuse pealt vastu maad hüpata ja see ei olnud meil mingi küsimus. Keegi ei osanud hoiatada ka, et ärge tehke või midagi. Ma lihtsalt tegin. Kui see vasika uljusega ja rõõmuga. Näitlejad pidid õppima ratsutama, et siis nad õppisid ja ratsutasid. Et see oli võivad näitlejatel keerulisem kui meil filmigrupil. Rongi rööv, me saime mingi imega selle vana susla kuidagi liikuma. Rongi rööv oli kõige keerulisem teha. Terve päev ikka läks selle peale ära. Seikluslike ja põnevust loovate episoodide filmimise napp kogemus võib tegijatele üpris kalliks maksma minna. Oja ütleb mulle, et jätta Mari rahule, siis me kakleme seal ja siis ta sätib seda kaklus stseenide kaupa ja siis ütleb, et võt nii, siis leiad siit selle rondi ja paned mulle niimoodi, ma panen niimoodi, blokeerin ära. Ja ma siis panin, ta blokeeris, aga rond ei olnud nii mäda, kui oleks võinud olla. Ma pean seda täielikult oma süüksmest Hannesele, võta see samat, mis oli juba puruks löödud üks kaigas, et pane selle samaga uuesti, et küll ära kannatab. Ma panin käe natuke valesti ette. Käeluu katki ja siis professionaal jätkas madinat, meie kokkulepitud kohal. Panin 2 lööki veel Hannesele, siis kui öeldi stopp, siis ma ütlesin, nüüd peagi ringi, nüüd aitab. Ja siis ma sel hetkel vist taipasin, et ikka käeluu läks. Ja sel filmis on näha, kuidas pärast seda... Tal üks käsi ripub, aga ta teeb edasi. Jaan Kolberg on enne Jüri Rummu lavastanud 2 täispikka mängufilmi. Esimene film oli see kadunud tee, mis oli täitsa pöörane film. Siis ma tegin puhtalt nagu näitlejate peal võlaosaldajad. Siis katsetasin seda Rummu Jüriga seda žanri. Jaan Kolberg režissionina oli absoluutselt professionaalne inimene. Ta oli hästi kiire, vahest võib-olla isegi liiga tormakas. Tema selline rõõmus, positiivne suhtumine ja entusiasm oli nakatav. Me klappisime Jaaniga selles mõttes väga hästi, et tal oli see säde sees, mis põles suure leegiga ja sealt tuli päris mitu erinevat filmi. See soov filmi teha oli 200%. Tööalaseid erimeelsusi meil ei olnud. Et minul on hästi head mälestused. Ja just see, et ta mind niimoodi usaldas, et ta võttis mind mürtsti selle rolli peale. Minu mäletamist mööda küll näitlejad väga nautisid selles filmis mängimist. Jaan Kolberg lavastajana, ma mäletan, ta väga ei sekkunudki meie tolategemisse. Kolbergi lavastatud Jüri Rumm kuulub laiem avalikkuse jaoks juba mõnda aega kategooriasse unustatud mängufilm. Kui teos linastub, kostab ajakirjanduses tervitusüüete vahele ka kriitilist nurisemist. Enne kõike peaosatäitja valiku ja stsenaariumi kohta. Stsenaarium seikluslikus mõttes ta nagu toimib. Tal on seal alguse, keskpaik ja lõpp ja asjad on kokku tõmmatud ja nii enam vähem on kõik paigas. Aga nüüd ütleme niisuguse psühholoogilisel tasandil, eriti mis puudutab Jüri ja naiste suhteid, et see jääb jah skeemiks. Mari roll, ega sellega ei osatud suurt midagi peale hakata. Taast oleks võinud teha väga hea karakterit, ikkagi selline tugeva neliku, aga see ei olnud järelikult eesmärk. Miks Merle Palviste Mõisapreili nii õudselt seda Jüri tahab, et on valmis ka igast asju ette võtma? Armastuse küsiv rahvusest ja kui sa armud, siis mitte endale sobivasse või väärilisse, partnerisse, siis sealt need konfliktid või need asjad hakkavad. Kuidas sa juulipõkme hakkas?
Nii et mingisugusest karakterist ma ei oska praegu ütelda, milline ta oli, millisena ma teda kavandasin ja... Hannes Kaljujärve peaosa täitmine, et see võib tekitada vastakaid tundeid, sest kas ta nüüd on kõige ideaalsem rummujüri, see on nüüd omaette küsimus, et on inimesi, kellele see macholik, suhteliselt sirgjooneline laad meeldib ja on inimesi, kes otsivad noh, ka näiteks teist tasandit seal sees. Kui tänase päeva nagu teadmisega ja arusaamisega üldse tagasi mõelda, siis sellist filmi peaks nagu üldse tegema, sest see on suhteliselt primitiivne film nagu. Nii et ma nagu väga suurt rõhku sellele ei paneks, et kas ta nüüd natuke logises rohkem või vähem. Et pigem ma siis ütleks, et miks seda üldse pidi tegema. Legendaarne varas ja sakste hirm Rummu Jüri, meie oma Robin Hood, on inspireerinud õige mitmeid kirjanduslikke katsetusi alates 19. sajandi lõpust. Jüri Rumm oli kohtlemata oma ajastu väga populaarne kurjategi. Eestis ilmselt läbi aega üks kui populaarsemid. Ja ega naljalt jah, Eesti ajalost nimetad teist kurjategijat, mida ta vaieldamatult oli. Ja kes oleks nautinud sellist populaarsust juba oma elu ajal. . 1929. aastal jõuab kinodesse Konstantin Märska toodetud tummfilm. Selle stsenaarium toetub Hans Varessoo 1909. aastal ilmunud raamatule. Film maksab ajakirjanduse teatel 1 miljon Eesti senti. Tootmiseks eraldab raha üks jõukas äridaam. Märska film on, kui saaks nii öelda, Eesti töörahva raskest elust. Ja pea tegelane elab siin läbi nii isiklikku kui sotsiaalselt tragöödiat, aga see on selline salonglik kelmi film. Võib ka aru saada, et ega need rahalised vahendid ei olnud eriti suured. Siis... 1950. aastate keskel mängivad Vanemuine ning Estonia menutükkina Leo Normeti ja Edgar Arro muusikalist komöödiat Rummu Jüri. Mulle meeldisid seal Tilde ja Toapoiss. Tilde oli Marta Tarto ja Toapoiss oli Karl Kalkun. Ja need olid kõige paremad rollid. Kõik muu nagu ei ole nagu üldse meeles ja kõiki teisi tegelasi ma nagu ei oodanud lavale. Aga nad olid ülikoomilised ja õudselt armsad. Hukko Lumeti operettilibretto saab aluseks Tallinna kinostuudiole pakutavatele mängufilmistsenaariumi variantidele. Lavastajaks pürgib nooruke regissöör Virve Reiman. Pärast aastaid kestnud katsetamisi kannab stuudio filmiprojekti kui kunstiliselt küündimatu lihtsalt maha. 1970. aastatel pakub Rummu Jürist mängufilmi tegemise idee Tallinn filmile uuesti välja Helle Karis. Ma tegin ka esildise, kirjutasin kõik oma nägemused kirja, kuidas ma seda lugu näeksin ja pakkusin välja Tallinn filmile. Ja ideekavand kinnitati ära. Aga siis nagu ikka tollal oli, et ega sa siis ometi ise stsenaarist ei ole, et pead stsenaaristi võtma. Ja siis mõtlesin, et kes siis oleks mul niisugune hea tuttav, kellega koostöö laabuks. Nii et Andres Ehini ma pakkusin ise välja. Filmilugu asub kirjutama sürrealist Andres Ehin. Lavastaja kandidaate koguneb aja jooksul õige mitu. Toimkond ütles mulle Tallinna filmis, et aga ega see film sulle ei sobigi. Ja siis ta hakkas see stsenaarium külakorda käima. Siis pakuti teda, eks ole, sellisel kujul nagu Andres Ehinde valmis oli kirjutanud, pakuti, kui ma õigesti nüüd mäletan, kõigepealt Kalju Kiisale. Oli veel kedagi võib-olla, kellele pakuti. Mõnes mõttes oli ta tõesti kütkestav asi isenast. Oleks ajaloolise toreda filmikomöödidest saanud. Aga Jaan võttis ja tegi ta ise ära. Siis ma ei tea, mis teda innustas ja kus ta selle infi sai, et selline asi seal vedeleb ja Jüri Rummus oleks võinud ka ise midagi punuda. Mingil hetkel nagu siis ma ostsin Tallinna filmi käest ära need õigused, et sain need enda kätte, et sain tegema hakata. Rummu Jüri näib olevat kinnistunud Eesti rahva meelde samavõrd kangelaslikuna, nagu juhmivõitu Kalevipoeg, vaba mees Vürst Gabriel või Rehepapp.
2000. aastal lavastatakse Andres Ehini dramaturgiliste mõtteidude põhjal menukas vabaõhutükk. Sellest materjalist, mis siis võeti, oleks saanud ka veel ühe filmi teha, kuna neid võeti nii palju. Näiteks kas või filmi lõppe, üks versioon filmiti kuskil Soomes. Seda me filmisime Soomes Suomen linnas. See Jüri Rumm läheb paadiga või? Ja see oli väga Monte Cristolik see, noh, lõpuks ta kahjuks filmi ei jõudnud. Tollest lõpust pole haisugi, lõpuks tehti teissugune lõpp. Kaunite daamidega minu mõelest kõige kaunimad kohad välja jäänud. Nüüd seal palju kaunid kohti sai võetud, kuidas ta ronib ikka redeliga mõisa preili juurde. Kuda ta ronimist just nagu ei ole. Samuti oli meil lembest seen Katariina lauguga. Mida ka ei ole kahju. Yeah. Rummu Jüri seiklusi kinoekraanil jälgitakse tänapäeval varsti 20 aastat pärast filmi valmimist isegi mõnevõrra soojemate tunnetega kui tookord. Ma mäletan seda tunnet, kui istud oma filmi esilinastusel. Esimest korda nagu vaatad seda materjali ja üldse esimene film ka. Mäletan, see tunne oli nii õudne. Minule kui algajale näitlejale ja algajale filminäitlejale oli tookordne periood nagu täiesti fantastiline. Kogu aeg oli huvitav, kogu aeg õppisid midagi. Siis kui see film välja tuli, siis kah meeldis. Aga kui ta natukene laagerdus, siis ta mulle nii väga enam ei meeldinud. Ja kui ta on rohkem laagerdunud, siis ta kuidagi meeldib jälle. Praegu ma vaatan üha leplikumalt seda filmi. Ta on oma aega jäänud harvestes aja kulgunud ka vahepeal. Minust täitsa hea Eesti film. Vähemalt päris hea katse teha niisugust asja. See film ei pretendeerinudki võib-olla sellistele sügavamatele teemakäsitlustele või elukäsitlusele. Et tuleb võtta teda sellisena, nagu ta on. See film oli tehtud konkreetse taotlusega, tehaks ajalooline seiklusfilm, kergem film, kus oleks võimalik uurida ja vaadata hoopis teisi kinematograafilisi asju, kui ütleme, mida võimaldab näiteks psühholoogiline draama. See, et me ikkagi nagu sellega hakkama saime, et me selle ära tegime, et see oli nagu mingis mõttes suur ime ja see ei olnud lihtne. Ja kus see power ja võim nagu tuli, et see nagu läbi suruda, seda ma ei tea siiamaani ja mingis mõttes ma siiamaani seda ka nagu elan läbi või põen. Rummu Jüri on ehk tema kõige suurem film ja me praegu vaatame küll seda veidi tagasihoidlikuma pilguga, kui see film välja tuli ja me näeme rohkem puudusi. See, mis puudutas filmi rahastamist, siis see oli absoluutselt ebaloogiline, ebamõistlik ja lõppkokkuvõttes seda siis tookord veel ei osanud aimata, et see kõik lõpeb väga suure krahiga. Kogu selle filmi tiim töötas täiesti fantastiliselt minu jaoks tookord. Kuna see oli periood Eesti ühiskonnas, kus selliseid võimsalt rahastatud projekte või selliseid hästi õlitatud projekte mina ei teatris ega kinos varem kohanud ei olnud ega televisiooni. Järgmine film on ka ajalooline seiklusfilm teatud määral, aga võib-olla enam on ta psühholoogiline draama. See on mängufilm Jüri ja ülestõusust, ehk siis Tasuja. Ja need asjad, mis siis ütleme pärast Rummu Jüri olid plaanis, erinevad projektid, siis nendel lihtsalt ei olnud enam määratud nagu teostuda. Kui Eesti jõuab, julgen väita, arenenud riikide hulka, kus Eestil on piisavalt palju raha, et eraldada seda teatud fondidesse. Loomulikult see raha võib toota kunstfilme. Me andsime maksimumi tolles ajas nendes oludes. Noh, iga asja puhul seal võib nuriseda, aga võib ka tänada Jumalat, et niigi läks.